ভুলে যায় নাই তাদের পিতৃপুরুষরা রিয়াং বিদ্রোহ করছিল তাদের করের বিরুদ্ধে। জমাতিয়ারা সেরকমই এক সময় এই করের বিরুদ্ধে সংগ্রাম করেছিল, সে ভুলে যায় নাই। আজকে আমরাও অদ্ভুত কিছুর বিরুদ্ধে এক রাস্তায় আমরা জনজাতিরা এই সংগ্রাম করছি, তার প্রতিবাদ করছি। Deprasa by deprasa no jenggal kayo ni paibu. Produk kisor om hai kamu sari yang kia. Deprasa by deprasa no seneng kahang kayo ni naide. Deprasa by deprasa no walai ro ni ta naide produk kisor. Hai yang keneng firau ki silong ma thang nai. 2023 ni last fight ke panai da in ke panai. Depra mok tha ta 2023 ke ne pai ni ha kri kha. Produk kisor zero. পাতাল কন্যাকে তো আমি দেখছি সারা ত্রিপুরার মধ্যে, যে ঝাঁসির রানী, একবার আমরা ভারতবর্ষের ঝাঁসির রানী। হামবাই তিনি media ni biskango kaisa kaini kok sanani biskango ma phaika tamni hingkai miani je gotna no nugui je bubugrano ya kungbai khaile ke bro bubugrani mang khlaiye abno tui tini ang kok thaisa thani sana hanai tini ma phaika tamni hingke sini borok omo hayingi tongo je tamo wansuk kuno saimanya je ha bubugra sini ha bubugrano se tini borok omo hai khlai tongmano nijini bufano song hai khlai mane ab belaike saya abno belaike ang selengo tamko omo hairok bondo khanya ningthong tini ang warning rna musungo tini patal kenyano kaisa warning rna musungo tai Chandrodon jamatia bonobang warning rna musungo tini chini dofani ngai norok tai chini hani borok ngtetei tini hani besang tetei tini bufano siniawi norok omo hai khlaimani norok no ang warning rna musungo phaji face to face norok buskang malaidi tamo ungnai norok no jeng jobab rnai haisi norok omo hai jeta wansar bai tei dulja gaitai wansar bai lead khaja gaitai norok kubuni dofai paijagai chini dofani bagai kolongkongi basai femani norok no jeng jobab rnai oboni bagai nongno warning ro ang ese Robia Sudar bisini ngai ta district ko ang tongo ang member ngai youth YTF ningai ang nongno warning ro ani mung bapi deborma buskang phaidi face to face norok bai jeng malai nai haisi malai kheta mung nai ang nongno jobab rnai haisi norok omo haiki jeta samung khai tongmani abno bondo ma khainai nung jes jaapon manjang di Chandrodon nung yogya haisi ang nono warning ro nung yogya nung nini theilam ro to khanung nung abno judi tai waisa nung bubugrani yakung romoi taisi nung map sanya khani o yakung bai nung bubugrani ro ma ab belai khang bukhuk bai abu sudu kogra ge haisi nung jeta bubugrani mang thlai abno nung khlaimani ab belai khini chaya nini o yakung no ang tamsui tui beraya no Chandrodon nung huskai tongdi asuk no ma sawo tamungke nung chini dofani bagai norok kolongkong ke cha basadi abno ang nono warning ro norok tongna hangke huske tongdi tai chini bubugra chini bagai tam khai tong nung sai tong nor joto sunugui tongle joto saimani tongo hani borok nor phurna tanai sidi haisi norok kaisa jagaya tini aron nugya thorai nungli musa hai tini patal kenya ha tini kono kubun jagao tongi meya ni leadership nini ohongkar nini chaya nung belai khen nini thane ohongkar tongo abon bagai nung tini kebuni tolao tongi maya ni bagai tini omo hayengo nung tini hali bagai kok sai tongnai nung tam khaba tini BJP ni thane nung thangai yakung ro BJP bai thangai nung tini samung khai tong ha dofani bagai nung tam saimanai dofani bagai tam khlaimanai aboni bagai ang nono tini warning namso patal kenya nung huske tongdi nono jeng chini mandai area wo to nung nu ta sta nugjak di tai nini khorang chudo oro phaina rokhni pano sta khnar di asake nono jolio nono jeng action khlainai jeng chini tipra sangai nung kaisa bereng tutui nini thani ohongkar asake tongo je nini maya doya kri kais tamni bagai nung kri obang no sanamo chung srai nung khoroksa berei phano nung tabu phano kaije ko tai nung besabutei kri abon bagai maya doya besani tai nijini dofani bagai nung kri ko abnang nono kaham ke clear message namo nung sikai tamoba nini simano simi nung ta phung de haise borok no nung bahai ke hamjagi tubna ne abnos nung naidi tini nung nini ohongkar bai nung am simi kok sai tongo abu bai choli gra khaise nung kaham kai
tabukno nini borokno nung thik khaidi nini je Chondrodon Jomatiano ang face to face sung naituk nai bono nuk khaino sung tam climate bini yakungno tukra kaibri ke tan nai haisi abno bono tongna ni bagai hamke tongdi nung phurungdi tai bubugrano tini ni bising ba khrani bising judi nakar sanya ta yakung klai angkai Chondrodon Jomatian nung yogi haisi nung je nini yakung mai khaimeni nung BJP yo thangle BJP bai norok mai masana haisi norok je manmani sadi nungdi tongdi tobo chini dofani bagai nor busungita basedi abno ani last warning no last warning tai nung kuno jaga phono nukjakdi tai yogi haisi abno sawino ang thaise thaini kok samane or narka hambai সে ভুলে যায় নাই তাদের পিতৃপুরুষরা রিয়াং বিদ্রোহ করছিল তাদের করের বিরুদ্ধে জমাতিয়ারা সেরকমই ও এক সময় এই করের বিরুদ্ধে সংগ্রাম করেছিল সে ভুলে যায় নাই আজকে আমরাও অদ্ভুত কিছুর বিরুদ্ধে এক রাস্তায় আমরা জনজাতিরা এই সংগ্রাম করছি তার প্রতিবাদ করছি Prasa bai prasa no jenggal khayo ni phaibu produk kisor om hai ta mono sari yang kya ti prasa no sinu kaha khayo ni nai de ti prasa no walai ro ni ta nai de produk kisor hai yang khen phirau gi silong ma thang nai 2023 ni last fight ke pai nai da in ke pai nai ti pra mok tha ta 2023 ke ne pai ni ha kri kha produk kisor zero পাতাল কন্যাকে তো আমি দেখছি সারা ত্রিপুরার মধ্যে যে ঝাঁসির রানী একবার আমরা ভারতবর্ষের ঝাঁসির রানী